Куыстуат «Молоко Осетии» фӕнд кӕны цыхты куыст кӕнын. Зӕрдӕ ӕвӕрынц цыхты 10 хуызы ӕхсынӕй. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ног кондадӕн уыдзӕн йӕхи хъомыс. Цех кусын райдайдзӕн сентябры. Мӕн ацы цех сарӕзтам уый тыххӕй, цӕмӕй ма нын фылдӕр ӕхсыр исӕм, цӕмӕй фылдӕр ӕхсыр мӕн ам чидӕриддӕр ӕхсыры куыст кӕны республикӕйы, уыдонӕн сӕ фарсмӕ лӕууӕм, уымӕн ма абон уыдон дӕр исынц гранттӕ, исынц фос ӕлхӕнынц, се хсыр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынмӕ. Нӕхицӕн загътам, хъуамӕ зӕгъын, ацы цыхты завод саразӕм ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цыхтытӕ уадзӕм, афӕдзгӕйттӕ чи лӕууы, мӕйгӕйттӕ чи лӕууы, ахӕм цыхтытӕ. Нӕ фӕнд уый у, цӕмӕй тагъддӕр скуса, цӕмӕй адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уа, мӕнӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, уыдонӕн. Куыстуат бабӕрӕг кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалдӕр азы размӕ стурвосы нымӕц республикӕйы фӕкъаддӕр. Дуканиты тӕрхӕджытыл зӕгъӕн ис ӕмӕ бынӕттон продукци нӕ уыд. Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕртӕ азмӕ уавӕр фӕхуыздӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр сты. Хицауад фӕнд кӕны алы районы дӕр хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ саразын. И уже результат налицо. Наши сельхозтоваропроизводители за 18-20 рублей сдавали молоко. Сегодня уже сдают по 30-32 рубля. Это уже хорошая цена. Производство молока, можно сказать, у нас в республике становится бизнесом.